Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras alas 9:34 Linaga. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Ling. Bicol Connection. Bicol Connection. Good morning, good morning. Welcome po sa programang Bicol Connection. Marita nagluwas na po ang haring araw. Medyo nagsasaldang na. Pagsigi pati ang uran malipot. Ang mga kagaw sa ulunan naguruluasan man pa di sa igdaan. Kaya dapat ibaralad pag magdiretso po ang init kan saldang. Ngunyan po kaya baga. Naigwa kitang hanging habagat, medyo nakakamati kita, nakaka-experience ng mga pagbago na singuran. Saka itong low pressure area, pero nakaluwas naman sa Philippine Area of Responsibility. Kaya lang ang hanging habagat, makakamati pa kita ng tagor. Hanggang September pa din eh. Tama pataas, mapalangkaw ka na salog. Sa gigibo na fluvial procession kina Nuestra Señora de Piña Francia. Ano po? Sa lado teknikal ang sa kuyang mga partner, digdi po ang sa kuyang idol paring Charlie Binaobra. Naka-live na po kita. And sa mga gustong mag-view, mag-type sana sa RPNDC kay Iriga City. And na po ng Bicol Connection sa indong madadalan dyan, mantabayan ng programa ta sa pagi ni sa indong program host, Joey Habana Live. Diyos mabalo sa mga nag-antabay. Dangan po sa mga nakatutok man sa mga transistor radio. Aldaw kita nin Lunes, pizza otso. Uy, biribid pa di ha. Masiram na isnakan, biniribid. Mga misis! Good morning! Sa mga sibot-sibot na mga misis sa paglaba, pag-asikaso kan mga ma-enroll kan mga estudyante. Uy, back to face na gawin kita. Although dahil pa man gabos, totalmente, nahali ang inaapod na blended learning, ha? Pero po, mas marami naman ang gadaan face-to-face. Dahil gaya rugado si nanay sa kasi tatay, ano? Sa mga assignments, sa mga pag-ibonin mga project kan mga estudyante nila. Okay. Pag tag-uran, talagang manamok pati. Ano? Dangan po pag magpara brown out pa, puro palusok, kam kuryente ay saro pa sa nakapungot sa mga tao. Kaya dapat ang serbisyo kan elektrisidad perming okay sa kan tubig, kan mga water district. Sa luwas makakaiba ng tama ng sa tuyang mga karonda. Sa pahinginot kan sa tuyang ace announcer, ace reporter, Philip Barasina. Saka ibata pang mga pag-iriba.
Sa information, yaon digdi si Tony Matic Saison. Sa transmitter site, Engineer Guapito Joaner Divilla. Babyface, alias Babyface. May mga nangangalas nga ni kita mga viewers, may agom na pala niya si Sir Joaner. Nya ako yun, pag muna namin ngayon single pata. Garo nga ni, ngayon high school ano po sana ngayon dating. Ay niya ako, pamilyado na. Then, pagpara ko kurso na daon, may pamilya na nga niya ako, ikasugot niya ako kamo kaya. Ano po kita. Ini pong ano pala. Sige palang kung taramba din, nakaup ang microphone ko, pambihirang buhay. Barangay Santa Cruz Sur, Irigas City, mobile blood donation. Give blood, save lives. August 16, 2022, Aldona Martes. From 8 o'clock in the morning to 12 noon. Sa Santa Cruz Sur, Barangay Hall, Gigibohon. For any questions, please contact Kagawad Jomar Hapa, 0951-7194-183. Sa transmitter site, si Joaner Divilla, Trudel Cesar sa information, digdi sa opisina, si Tony Matic Saison. Yaon man si Ma'am Kayla Ligasyon Valdez. Si Ma'am Kayla Ligasyon, sige sana ang gayon. Sige pati ang puti. Pero ngayon ma-advance na naman niya si Joey ha. Mana naman niya kisintabo adi. Gabi na naman niya buladas ha. Pero ngayon kayo po. Oy, so mga misis ng tahanan ha, na laba. Medyo marere po bagang panahon ta, nagluwas na si Haring Araw. Sa mga nagpaplano niya na magkandidato sa masunod na barangay eleksyon, magtaga-iskusar na po kamo ha. Magtaga-gibo na ning paagi na kamo butuhan kan sa endo mga constituentes. Ano po? Itong mga incumbent na mga kagawad, kapitan, kung maray po ang naginibuhan, pwedeng manggana liwat. Pero kung may sabao ang hero sa mga pag-asikaso sa barangay, lalo na sa pagtabang sa mga nangangayapong constituentes, lalo na kung ang mga ayuda kang gobyerno, may pinipili sana, tinatandaan po kamo kan mga botante. Anong mga botante nindo, mga bright yan. Pero kung fair sana kamo, patas sana sa pagtratar, as in pagbariwas kan mga biyaya para sa mga tiyos manindo mga kabarangay, pagmati ko, yaon manggiraray po ang suporta ninda.
Alagad po sa mga darakulang leader sa Pilipinas, dahil may iwasan, dahil may biteranan, mga mayor, congressman, governor, magpaapod na ni na mga meeting sa mga punong barangay. Or baka nga ni inoto na i-meeting kan mga congressman, kan mga governor, ang mga punong barangay maninda. Ta siyempre isipon kan mga makarandidato, magkaigwasinda ning linyada. Ano po? Ay, paano kung makang kalinyada, makandidato ka independent? Ay, mas magugulpi ka sa gastos. Tasabi ka ni ba? Sa Pilipinas nga, Joey, dawa, eleksyon sa barangay, grabe manggiraray nga ang gastos. Kaya nga niya ako, masakit na pala niya akong manggana. Ang mga nagkakandidato na pinag-ilihirkan publiko na uda kisintabo. Pag uda kisintabo, medyo ang chance na manggana kakadikit. Pero kung mapira ka ngaya, dakula ang chance na manggana ka. Eh lalo na kung may suporta po sa emo ang congressman as in governor, as in mayor. Pwede makaligtas sa gastos ang mayor kung saguto na kang congressman sa kakang governor. O digdi po sa Camarines Sur, sa totoo lang, mapalad, maswerte ang mga nakalinyada po na mga barangay officials, as in mga makandidatong barangay, sa maabot na eleksyon, na makikipag-alyado, kumbaga sa dating suportadores. Kaya ni pong presenting administrasyon sa probinsya po ng Camarines Sur. Talangan man, na dahil magharagad inining panggarugastos. Pero kung kaalyado ka mo, alangan man sa yumahan ka mong tawan, siyempre matataan po ka mo. Sa totoo lang po yan, dahil na kita magparapaligoy-ligoy pa. O paano man ngaya itong mga incumbent or mga kandidato na gusto man makialyado sa presenting administrasyon, naputulos dyan, ako undaw ka mo, o dae. Baka dae po kamo akoon kung sa opposition kamo dati. Inot na inot, ang tataan na priority na maakomodar sa linyada ninda ki kapitan na mga kandidato, ito man nagsakripisyo ka nakaagi pong eleksyon. Tama o mali? Halimbawa ako, Governor Joey Lim, assuming lang po, halimbawa lang, pinapod ko ang mayor na kaalyado ko sa sarong munisipyo o sa sarong syudad. Sisay digdian sa tuyang mga kandidato sa na makandidatong kapitan sa barangay, na nagsakripisyo man na nagsuportaman sa tuyang grupo. O di siyempre bistado. Udangan itong mga kagawad man na malinyada sa punong barangay, taygo dyan mga last termer naman, si iba dyan, abo naman na magkandidato, may mga baguhan. Eh, paano nga kung ang ililinyada ni Kapitan? Loyal kay Mayor, pag abot niya sa kuya, kay Governor Joey Lim, bako man loyal, hindi pipwede yan, hindi pipwede. Kaya dapat, kaulayong kan mga mayor, ang mga makan aspirar na mga punong barangay, na dapat ang ilinyada ninda, itong nagsakripisyo, as in may loyalty sa talagang team or grupo ni Joey Lim, ni Governor Joey Lim. Tama o mali? Dahil nakita magpara paligoy-ligoy pa. Dahil yan ang berdadirong katotohanan. Tadaya man po nangyayari ang kasabihan na non-political partisan or apolitical ang mga yaon po sa barangay. Sinda po, nakakatabang man kay Governor Joey Lim, lalo na sino nagsakripisyo. Di ba? Tama o mali? O kaya pag nagkandidato man sinda, si Governor Joey Lim, masuporta man ng financial na pangangaipo maninda, panggargastos. Kaya malabo po na itong mga bakong kaalyado ni Mayor, saka ni Joey Lim, na maaspirar mga kagawad
sa mga punong barangay nindang nagsakripisyo sa Samuya, alimbawa lang, makalinyada. Malabo po yan. Talagang itong mga nagsakripisyong talagang yaon ang loyalty ang pwedeng makalinyada lang. Sa grupo, kan team ni Joey Lim. Tama o mali? Warog sa naman po yan kayan pag maabot na po ang eleksyon. Tangkadaklan na mga incumbent na ng garanang unyan, kanakaaging pasada eleksyon, national and local election, lalo ng presidential election ini, nagpili kita ng bagong presidente. Nangangahulugan lang po na so mga nagsakripisyo, iyo man ang suportaran, lalo ng mga kandidato man sa kargong kagawad, asin man punong barangay. Alagad, ang pinakamaswerte po, itong makalinya sa presenting nakaturukaw na gobernador, congressman, asin mayor. Paano man itong mayor na nakatukaw pero bako man kaalyado kang gobernador? Masulo siyang magastos sa ipipinance man niya na malaban na mga punong barangay sa saindang munisipyo syudad asin mga linyada manindang kagawad. Kaya daw, kansarong mayor, nasuluhon na mayong kaalyado, mayong payo sa halangkaw na pwesto sa nasyon kan Pilipinas. So, yan sa naman ang apot. Kung di kaya, maswerte manggiraray po ang may kalinyada. Lalo na kung masusuportaran ka mo, kansendo pong mga mayor na may kaalyadong congressman, may kaalyado pang gobernador. O, yaon ang ayuda, lamang po kamo sa laban. Iyan po ang totoo, berdadirong katotohanan. Kaya ano ang nangyayari sa panahon na ini? Bago pa magkaigwa po ng eleksyon, tangkadaklan ko niyan na mga opisyal kang gobyerno, abo pa ko taan ang magkaigwa kita ng eleksyon sa December sa barangay tano. Malanit pa sa bulsa. Nanganaan pa sa gastos. Pero PGM ninda, pigmamaot ninda na next year, kung magkaigwa ng eleksyon, mas okay po sa inda. Mas preparado po. Magin po ang sa tuyang COMELEC, mas lalong magiging preparado, mas preparado ang mga gobernador, mayor, congressman na masuporta sa magiging kaalyado ninda na mga makarandidatong punong barangay, mga kagawad. Sa mga punong barangay, mapili yan kung madagos ang eleksyon. May pipili na naman po na matukaw na ABC President, Associations o Barangay Captain sa sendo pong mga probinsya, asin munisipyo pati syudad, na magiging aapodo na ex-officio member sa sanggunian panglalawigan, sanggunian panglungsod, maging sa sanggunian bayan sa enterong Pilipinas. Oras 7 minutos or 8 minutos antes mag-alas 10 ninaga. Pasalamatan ko man po ang mga sponsor mi sa gigibon na special coverage kan RPNDCKI sa nagdadangadang nakapistahan ni Nuestra Señora de Peña Francia para po sa Peña Francia Festival sa Naga City. Ang mabuot na pamilya Portuno, former Congresswoman Josal and former Congressman Sal Portuno Sr. And ang senda pong Aki, na iyo po ang nakatukaw na bagutang mailihir na Vice Governor, Honorable Sal Portuno Jr., Vice Governor, Province of Camarines Sur. Salamat po. And an EA Saludo Construction and Supply, makukuha po yan sa Sauna Uno, San Agustin, Iriga City. Owned and managed by Architect Idi and Mrs. Emeline Saludo and family.
Kaya kung mabakal ka mo dyan sa partikan na San Agustin, Perpetual Health, Santa Teresita, nin mga construction na materials and supplies, hanapon lang po ang mabuot na mag-agom na si Architect Eddie and Imalin Saludo sa Suna Ono, San Agustin, Iriga City. Yaon dyan ang sa Indang Hardware. May discount na kamo. Depende sa depende sa mga babakalon nindong mga materialis. Saka depende kung medyo tataong makiulay. Tataang kamo kayong discount. Mabuot yan, mag-agom na yan. Rekomendado pati padagos kan sa kuyang programa. EA Saludo Construction and Supply. Siringman salamat sa Iraga Eagles Club. Sa paagi po ni Eagle President Engineer Aris Hermoso, Club President. Iraga Eagles Club, thank you so much. Oy, good morning pala sa DPWH. Ang barita ko, may mga move na mangyayari. Pwedeng bago naan magtukaw na Assistant District Engineer and bago naan magtukaw na District Engineer ngunya na bulan. Normal man po kayo dyan, normal man yan. Pag nagbabago ang administrasyon, siyempre, maski nga ang palasyo Malacanang iyo man, dawasain po nangyayari yan. No hurt feelings duman sa mariribayan. Siringman salamat po kay Honorable Vic Ramos and family, Vice Mayor of Bato, Camarines Sur. Ini sa mabuot na ilihidong opisyal, Vice Mayor kan Bato, Camarines Sur. Bako uning arog kang nailir dyan na konsyal na si konsyal Bugs Rimpolata pag may nagdulok sa iya ng tabang. Natabang man, kundi bakong arog ni Vice Mayor Vic Ramos na talagang dusay ang pagtabang. Dahil na pati nasabing dumanan mo man niya si arog kayo na agadan mong tabang ay mali po yan. Kaya kung kagawad Bugs Rimpola may madulok sa iya mga constituencies nindo dyan, suluhon mo na sana. Dahil mo nagparapasa kung kisay-isay man na ilidong opisyal kan na banwaan kan Bato. Ini pati maswerteng mareni si Rimpola makon mong nayupait sa Sanggunian Bayan maging chairman tulos kan saro sa pinaka-poderosong komitiba. Ang Committee on Appropriation. Maswerte na marayan, Tapos, sa trading industry, maswerte yun daw niya ako ini. May plano pati tulos na maging mayor ini. Pero mas saludo ako kay Vice Mayor Vic Ramos. Sir, ikaan pigiling-hiling kong next election mag-alkalde. Teka ang head ngunyang kan Team 1 Bato. Oy, salamat man kay Councilor Aldin J. Galyarte Kanabua, Camarines Sur. Kapag sponsor nindo sa mo yung gigibon special coverage sa paaboto na Peña Francia Festival sa kapistani na Nuestra Señora de Peña Francia kan Ciudad Dignaga. Ang patron kan Bicolandia. Thank you so much. Si Mr. Andres Acacio, kan sa indang Acacio Rice Mill sa San Francisco, Iriga City, saro man niya na nag-suporta. Gwapa kong saro pa din, nalingawan pa di si Sedoto. At kadikit-dikit ng sponsor kong nakuha. Si Philip Dagmang, lampas 200. Okay, padi, uri nang lakaway. Eyo nga ni, dapat maglakaw pa. Okay, sa mga Facebook Live viewers good morning. Chairman ng Monica Periki, good morning,
Kay Hermanang Melanie Mendoza, ang mga love na love kong mga super angels ko, ha? Good morning. Kay Hermanang Michelle Pasiti, and kay Hermanang Marijoy, Josephine, and kay Hermanang Maroha. And advance happy fiesta kay Hermanang Im Mauri. Mahanda-manda siya dyan sa Piña Francia Fiesta. Ano po? Makipiesta ka ngaya, kuya. Iba mo nga si Ate Clemen. Saka ngaya si Jubin. Ano? Sa maharanda-manda siya. Oy, happy fiesta man, Kikong Sal Fortuno. Si former Congressman Sal Fortuno Sr. firming naghahanda ini. Duman sa Barangay Kalawang. Good morning man dyan sa Office of the Governor, ano? Honorable Governor Luigi Villafuerte. Good morning, Gob. Asin sa mga staff, asin sa mga empleyado kang Kapitolyo Provincial, asin sanggunian, panlalawigan. Kaya Honorable Vice Governor Sal Fortuno Jr. Ako hanga ako kay Vice Governor Sal Fortuno Jr. Palibasa nga niya ako, sugad ki papa niya. Mana sa ama. Mana sa ina, matalino. Atenista pati, si papa niya, si former Congressman Sal Fortuno Sr., atenista, graduado sa Ateneo. Iyo man si Vice Governor Sal Fortuno Jr., graduado sa Ateneo. Kaya puro mga bright, mga maray mag-preside. Good morning man sa Tulong Bukal kan ikalimang distrito kan probinsya po ng Camarines Sur. Si Honorable Shai Noble. Ay, good morning man kay former board member Manny Noble, sir. And si ano ni ha? Bukal Botsukoy Uliba. Maswerte ini. Nakaperang term na daw ini si Bukal. Nakaduwa na guys. May saro pang maswerte. Ano? Si Dunaan. Pero kada akong nagko-komentaryo kay Dunaan na masakit na ni yung mapasyaran sa residensya niya sa Nabua. Pag siya ito nag-istorya sa kuyang taga-media, si Joseph gayud to, ngayon pa rin na ako nagpapasyar dyan para mag-try na mag-interview kay Bukal Dunaan Unyati. Tanong man ako pa rin. Ito nakasampulo na ngayon ako mag-try magduman. Ang pinaka-nabuisitan ko ngayon itong katabang na babae ninda. Tanong niya ako. Ako ngayon pa di, alas 10 baga na programa baga ngayon ako. Niya ako, tama. Oh. Minsan niya ako, nagdadawag bang ko sa imong programa. Sabi nga kang katabang, turog. O di, nagalatalat nga ko ba di, alasot. Di, pangay alasot so. Tanago programa na nga si manager, di naman ko na. Tangag ma-interview ko live. Pag alas 8:30 ngayon pa di, sabi kan si katabang ngayon sa ko, matahan na nga niya. Kundi garo nga mapamahaw. Di, alat na naman niya ko pa di, hanggang alas 9. Dangan nga pa di, uturluwas nga kang katabang. Nagbalik po nga sa turugan. Turog giraray. Kundi nga baka magmatang giraray. Di, alat na naman niya ko pa di. 9:30 na. Turo nga balik mga 9:45 nga kang katabang. Nagahali na da nga pa di. Masi nga yung sadi sa naman nga ko gate nila. Nagatukaw sadi nga motor ko. Sari daw nga nag-agi. O kaya suya siyang maray duman sa pag-try niya magpasyar kibukal Dunaan Unyati ta inot puti ko ng katabang nga pa di. Garo nga tinatago nga sa media ni si Bukal Dunaan o instruction man niya. Ni Bukal Dunaan ang pag may maghanap sa iya, pag para utuon sa na naghahanap. Pero niya ako maswerte nang gana yan. For medyo niya ako ta, inot, natabangan man ni Congresswoman Jusal ta, ano ba to?
si former congresswoman niya ako baga iyo ang sa iyang spokesman, iyo man ang sa iyang katabang sa district office. Kaya dako lang tabangan niya ako ang Portuno, kiduna no nyati kaya nang gana. Dakon mayo niya ako ang tabang kan Team 1 Rinconada. Lalo na kan Portuno, dahil ni magana ko na araw ka nugali. Na masakit pala niya ako ini yung maabutan or makaulay sa iyang residensya. Ay, good morning man ki Congressman Migs Villaferte. Kan Rinconada area. Kadakol ang project, ano? Napigihiling-hiling kong hahamano ni Congressman Migs Villaferte sa Rinconada area. Nangurog na pong sikat-sikat po si papa niya, si Congressman Elry Villaferte sa Kongreso sa National. Sa national government, mga national agency, grabe ang connection po kayo Kaya posibleng dakol na project ang madara sa Camarines Sur ni Congressman Migs Villaferte and Congressman Elry Villaferte. Siyempre, katabang ninda sa pagpaasinsukan probinsya ang sa tuyang bagong Governor Luigi Villaferte. Surumpay ang tubo. Pero nga ni Vice Chairman, sa Commission on Appointment, ini pong sa tuyang kongresista, Elry Villaferte. Isipon mo, si Congressman Migs Villaferte, orgulyo man kan mga taga-Rinconada, kadakol man po siyang nabalihan ng mga manlain-lain na mga committee. Committee ba dumampo sa Kamara Baha. Maswerteng maray si Payaba kong Migs Villaferte, nayo pa sa Congress, pero dakulon man po tulos siyang napugulan na mga manlain-lain na mga komitiba. Malata kansarong aldaw po, Farmer Assistance Program, ginibo man ninda sa Nabua. Malata binisita po ni Governor Luigi Villaferte ang iba-ibang barangay sa Nabua. Sa tabang ni Kong Migs, Villaferte karo mapabasketball pati ni si Kong Migs. Nagpaplanong magpabasketball ka ibanan po si Hermanong Munmungo. Garo mapa-tournament sa Rinconada. Ay purti yan ano daw kung pwede man kaming magbali. O dyan po ang mga farmers may mga programa para sa Endo ang Villaferte. Tatabangan ka mo. Ano daw ang pangako ni President Ferdinand Bongbong Marcos? Kung kakayahon ang kilo kang bagas gibo ng 20 pesos. Kaya daw pa, o diri. O malabo. Malabo, Tanag-aagarangay na nga ni ipon mga parao mata, barato ang presyo kan palay. Mahal ang gasto sa pag-uma. Tapos gigibon pang 20 pesos. Pero binload pa sa nga ni, lampas na kayo sa 20 ang presyo kada kilo. Kaya po ang tabang po kang Kapitolyo, nananaosin din ng mga palay seeds tabang sa mga parauma. Ano ba dyan? Hybrid, siyempre. Ang pagtatarabangan po kan mga national agencies, Department of Agriculture, kan Provincial Capital, asin ni Congressman Migs Villaferte kan Rinconada, nangangahulugan na mas kadakol pa po kitang pwedeng asahan ng mga tabang. And more projects and more programs to come. Rinconada, mabuhay kita. Basta maurag talaga pa diyang naiilir ng mga opisyal kang gobyerno. May asinsuhan, baga. Nag-asinso ang Rinconada por medyo sa Portuno man, di ba? Dahil maurag, maray. Saro sa perfect attendance, outstanding congressman kampanon. Kung Sal Portuno, dahil ko yan ipapadaog. Dahil yan nagapara absent pa di. Pero yan presente. Pareho man ni Vice Gov Sal Portuno Jr. na perming presente sa session regular. Tanong, nagmana sa ama. Yung magano. O bagaman po, dahil maka-attending regular session, dahil may official
business or travel na pinag-atindiran. Alimbawa na sana ang Vice Governors League meeting. Vice Governors League meeting na ginibo sa Manila pa di. Obligado dyan mag-atindir. Kung dahil man mag-attend session, dahil may opisyal na pig-asikasong pig-atindiran. Di ba? Pero kung oda, ay pirming present. Waro kayo po ang servisyong maray. O ang Nabwa, baka maging city na ini. Sa tabang ni Mayor Persimbulan, asin man po ni, ni Kong Migs. O sana mangyari na po tangarig magdakol asin madubli na lugod ang internal revenue allotment kang Nabwa. Iyo po baga, madadagdagan ang sendong ira, madadagdagan, madadouble ang programs and projects. Pag maging city po ang Nabwa, totoo yan. O digdi man sa Erika, ang suporta po ni Kong Mig sa ni Gub Luigi sa bagong administrasyon ni ni Mayor Rex Oliva, yaon po. Totoo yan. Totoo yan. Saka ihagad naman ko ng tabang ni Mayor Rex Oliva kay Congressman Mix Villaferte, Governor Luigi. Minsan nagkakakirigkig ang motorista, pati mga tao. Pag labo-labo ang bagonas po kang oran, tapos kung mga makukusog na oran pa, asin dakulao na, anong apod yan? Darakul ang patak ang oran. Ulita, nagkakaigwa po kita ng sudden flood sa parte kan Margati Building. In lugar na yan dyan pa di, kababan pala yan pa di, basin area pala yan. Hanggang sa may gasolinan baga dyan, pasiring yan sa may sa may plaza, ni Rizal, nagbaba pa lang dyan. Sa kaining pasiring na ini yung tinampo sa Blue Building, ining San Roque, minalubog pa lang ang lugar na yun sa baha. Kaya dapat sa presenting administrasyon ni Mayor Rex Oliva, ay taan po ko ng priority na mapahadakula, mapahiwas ang satuya na drainage system. Maghiwas, magrarom, malinigan. Makalkal ang mga, mga debris o mga laboy, basura sa mga drainage canal. Ihagad na ning tabang ki Congressman Mig sa Luigi Villaferte na mahakot. Kung di kaya kan City Hall, magpasweldo kan mga matarrabaho, ihagad na nindo ning tabang. Tangarig ang mga tao, mga motorista, mga establishment, mga negosyante sa Iriga City, maano naman po, relax naman, or dahil naman ma-pressure or ma-stress pag nagkakaigwanin sudden flood o pagbaha sa Iriga City. Lalo na kung may bagyo, may raot ng panahon, makusugang uran. Asin kung ural daw mag-uran talaga, baka po an interong commercial district ang sentro maglubog sa tubig baha. Pati ang mga eskwela na ini, magkakadaramid sini. Digdi po sa sentro, mga establishment na ini. Malulugi ang negosyo dahil sa baha. Kaya dapat iyo ini ansaro sa tawan po nin priority na pakiulay ta sa presenting administrasyon na nakatukaw ngunyan sa siyudad kan Iriga si Mayor Rex Oliva. Dapat po mapahatan ta na, mapundutan na po, magibuan tang pagi. Na dahil na magparabaha sa sentro kang Iriga. Ihagad po nindong tabang yan. Asin sa lado, asin sa gobyerno nasyonal. Na madagdagan po ang pundo or ang budget kan City Hall para sa pagpararom, pagpahiwas, pagpalinig kan sa tuyang mga barado na gayud na mga kanal. Sa kasintruhi po kan siyudad kan Iriga, pasiring sa mga salog. Tasaro po ini sa
gurangan tanang problema. Sa suano tanang problema, na iyo man pati po bagaan pangako, kan nakatukaw na administrasyon ngunyan, na si Mayor Rex Oliva, na dahil naman kita magtampisaw sa tubig baha sa siyudad kan Iriga, magibuhanin daning paagi. Madagdagan ang mga street sa sentro. Mapahiwas ang mga alternative roads. Kung pwede, magpagibo pa kita dyan ng overpass. Anong kapag yan pa di? Overpass? O itong sa ibabaw na bagaan tinampo? Ang mga bihikulo na agi, overpass yan, ano? Tapos, apira kan, ining mga dahil na kita para mag-isip kita ang sa tuyang local government kung paano ma-increase o madagdagan, magdakol, mapalubo ang sa tuyang local revenue collection. Tabangan tamang po sa itong mga negosyante, lalo nang mag-invite dapat kita nin mga investors na mag-invest sa siyudad kan Iriga, pero dapat sa pag-abot sa pagtasar ng buwis, itong tama lang. Saka mahali po itong mga kung ano-anong mga requisitos na minapadulag, minapaatras sa mga investors na gustong mag-invest ng negosyo sa sarong lugar. Ay lalo na po kita, city kita. Dapat ang Iriga City makapantay lamang sa ibang mga syudad, sa enterong Kabikulan, na maging class A or maging second class lamang ang syudad kan Iriga. Asin ito mga namamanwaan tamataanin doon ng trabaho hanap buhay. Tagrabe po niya na nagtitios ng mga Pilipino. Gaya kung napanood sa telebisyon, sa programa ni GC Kakasubanggi, sarong pamilya pa rin, nagdidildil asin. Matuod pala niya ako yan na nagdidildil ng asin dahil sa sobrang pagtios. Ang pangiturugan niya na sana pangarap niya makakakan lamang ng relye ng bangus sa kalitsyo na manok. Pero natupad Kasubanggi lang. Uy, bako na ngayon ng pangiturugan, totoo na eh. Dahil tinapangan man ni Jessica. Grabe po, bako lang siya ang nagtitios. Kadakol nagugutom na Pilipino sa panahon na ini. Kaya dapat ang mga local government units, although dahil man po nagkukulang ng tabang ayuda ang sa tuyang government, ang national government, ang DSWD, padagos na nagtatao ng ayuda sa mga tios na mga pamilya. Dahil man nagkukulang. Pero ang dapat na nakaturukaw, magpuon sa barangay, halio naman tabi sa lista nindo, ito man talagang may kaya naman na magpara-receive pa kan arog kan sa ining inapod na SAP, ano pa yan mga tabang kan DSWD. Igwa pa dyan na tabang na itong sa purpose. Kung mayaman naman sa ng pamilya, tanggalo na kan mga barangay official sa listahan nindo para isubmit sa DSWD na dapat tawanan nindo ng purpose. Tayo niya, 3,000 pa kayo ni kada bulan. Or quarter, ano ba yan? Bulan-bulan yan? Quarterly. Dapat ito talaga pong nagtitios. Bako itong kaalyado kan po ng barangay, kaya iyo ang natataan, although may kaya na pala. Ito talagang sobrang pagtios na narungani. Turutagpi na sana. Mayo na nga ning toilet, mayo na ning bubong. Ilugudan dahil naabot. Dahil bakong kaalyado, or dahil nag-aaram. Kan pagkabuhay digdi sa ibabaw kang kinaban, kung saan madulok, kung kisay madulok, kung paano makakatabang, or paano matatabangan kan sa tuyang gobyerno nasyonal na ipinapaagi sa lokal na mga opisyal. Kaya dapat nagagayunan ako sa mga programa ni Mayor Rex Oliva na maging fair. Mahalon ang gabos, padangaton ang gabos na namamanwaan. Pero mataan po ng prioridad. Asin mangyari itong mga pangako na marisolberan ta po inot ang pagba sa sentro kan Iriga. Pandua, mapalangkaw ta po ang sa tuyang local revenue collection. Out pa man lugod maka-invite kita ng mga darakulang investors na mag-invest sa syudad para itong mga jobless, mataan taning hanap buhay.
pag nag-increase ang satuyang income, baad lamang po maging second class city ang Iriga. Dawa deta malampasan ng Naga City or ang Legazpi City. At least, makasunod lamang kita sa mga yakap na pati. Yapak ba yan pati itong step by step na ginigibo. Kan mga naging alkalde po sa mga syudad sa interong Bicol Region. Ang Ligao City, tingnan mo. Napakaganda. Napaka-asinsado. Sorsogon City. Asinsado na, Tabaco City. Ito pong Iriga City, haloy naman na naging syudad, pero ruro pa kita. Out pamanlugod sa tabang po ni Governor Migs, ni Congressman Migs Villaferte, sa tabang ni Governor Luigi Villaferte, kay Mayor Rex Oliva, asin sa mga taga-Iriga, na magkaigwa kita ng public hospital. Tasaro ini sa kaipuan kan mga naghihilang tang kababayan. Lalo nang igwa pa kitang COVID. Kung ano-anong hilang, kamatian. Maswerte kita, tamay kapuerte, medical assistance sa office kitang nadadalaganan. Sa satuya pong hospital bills, sa satuyang pambakaling bulong. Maswerte kita sa Iriga, sa totoo lang. Alagad, mas magiging maswerte po ang mga taga-Iriga kung ang plataforma ni gobyerno po kan nakatukaw na alkalde sa Iriga, magkatarabangan ta, na magkaigwa kita ng public hospital, at the same time, mangyari ang public university or public colleges sa syudad kan Iriga, na iyo po ang mga mayor, menteng kaipuan, asin madagdagan ang mga livelihood programs sa pangkabuhayan kan sa tuyang mga kababayan. Para at least magbawas ang nagtitios sa tuyang lugar. Tuga, mahanap buhay na kami. Ubuson ta na pa rin, medyo nagkulog-tulos ang sa kuyang lalamunan. Masakit pala niya ako. Nagkulog-tulos ang sa kuyang lalamunan. Pag diri-diritso ang para raburab sa everybody. Ay, kay hermanang Monica Periki, good morning. I love you, sis. Paray ka, ha? Get well soon. Good morning po sa inyong lahat, brother, at sa lahat ng nanonood at tagapakinig. At sa lahat ng aking mga kaibigan at sa lahat ng nagsishare po ng iyong programa. Thank you, sis. Monica Periki, happy viewing. And stay safe and healthy. And regards sa gabos daang mga staff. Okay. Bueno pa di. Hanap buhay mo na kita padi ko. Pagkatapos ka na hanap buhay ta, ubuson ta na yung pading hanap buhay mo. An oras na yan atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Magandang araw po! Sir, nakainom na kayo nitong iBerry. Pangalan po natin? Ako si Ronaldo Budisto, 59 years old. Sa umaga at sa gabi. Sa umaga at sa gabi, tapos ng kain. Pwede niyo po bang maibahagi itong paggamit yun ng iBerry? Then, dati ako cook, then diabetic ko. Tapos, hindi na ako malabo ng mata ko. Lagi na utiri ng mata ko. Ah, so dahil pala sa diabetes. Narinig ko yung Ibery, try ko, ilang bulan, yung may ano ng mata ko, kikita na ko. Yun, tuloy-tuloy na ako ng Ibery. Salamat sa Ibery. Kayo din, may limas mata, try nyo ang Ibery. The best. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toxin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin man lain-lain na kailangan. Arugkan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyoan
Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Kuplita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nangingenot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kumusta? 2 taon na pala na din. Pero aram mo, bilib ako sa mga ginibuta. Padagos na nagsulot ng face mask asin nag-ingat. Inataman ng salud pati ang namumutan. Nagpabakuna asin booster maski kabado para protektado. Nagkasararo kaya harayo ang naabot. Nakabalik sa mga gusto niya tong gibuhon. Kinaya dahil sa pag-ataman sa lambang saro. Kaya ano man nahagyat, mas kakayanon pa. Padagos ang pag-ingat, padagos ang pag-angat. Magpabakuna o magpa-booster na. Sarong pagirumdum kan DOH Bicol. Sa padagos na pagmawot na lalong mapagayon ang serbisyo kan RPN DZKI Radyo Ronda Iriga, pinag-isipan ang mga bagong programa asin mga bagong personalidad, mga kapakipakinabang na impormasyon, bareta, serbisyo publiko, asin entertainment. Digdisa na sa pinakaenot asin sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon, RPN DZKI Iriga Radyo Ronda. Mas pinahiwas, mas pinakusog, mas pinalinaw. Abangan! Ay, Insyo, madya daw digdi. Kaki-aki mo pa nag-aadal ka ng magkwiting. Lo, grabe ka mang. Para ko nagkakawat ni Waiting na. Rato bagay din pigbirik-birik ko. 13, 32, 13, 32, 13, 32. Isiki ay. Yung pala dyan. At ang isiki ay. Puno ka. At ang Waiting naman. Ay, iyo pala diyan ang sinasabi mo. No problem. Aw, iyo ba kain? Nung diyan digdi sa Iriga, sisigi ay baga. Unya, Radyo Ronda. Anong unya? Ay, lo. Ako na music. Ako na music. Sisi, tataydo. Sisi, tataydo. No. May balita na. May music pa. Aw, iyo. Abeta. Biri ka na. Ta, AM agkuman palan music. Simply the best. Ala, kusog-kusog ka. Sige, makusog ka. Amo talaga. Agko na music. 13, 32. 13, 32. Ay, nako. Perti man, ano? Nisyong, perti. Sabi ko na sa'yo mo, lo. Di ka kaya, waiting ka, waiting. Puro ka waiting. RPN Radio Philippines Network. DZRL Batak. DZKI Iriga. DYKB Bacolod. DYKC Cebu. DXKS Surigao. DXKO Cagayan de Oro. DXXX Zamboanga. DXKD Dipolo. DXKT Davao. DXDX General Santos. RPN Radio Philippines Network. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas,
Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras na ngunyan mga tugang 10:30 in the morning. Uy, just 30, no? Pwede talagang tayaan. Ano ngunyan pa din? May waiting pa o mayo na? Still na lang ano. Dapat nga ni, pati still, pundo naman kang gobyerno nasyonal ta nagatutok na ng mga tao magparasurugal. Kundi sayang kan income. Dakula man daang ano kan still. Ingreso sa gobyerno ta, nagagamit man sa mga build program kan sa tuyang gobyerno. Oy, salamat girara sa mga sponsor ta, Vice Governor Sal Fortuno Jr. of Camarines Sur and former Kong Sal Senior and former Congresswoman Jo Sal Fortuno. Ang EA Saludo Construction and Supply sa Zona 1 San Agustin, Iriga City, owned and managed by Architect Edie Saludo and Mrs. Imalin Saludo. Iraga Eagles Club, sa pagi po ni Eagle Club President Engineer Aris Hermoso. Si Honorable Vice Mayor Vic Ramos and family, kang Bato Camarines Sur. Honorable Councilor Aldin J. Gagliarti of Nabo, Camarines Sur. Asin po, salamat sa Acacio Rice Mill. Sa paagikan na may sadiri na si Mr. Andres Acacio. Asin po ang Lucky Best Enterprises. Na makuha yan sa Highway 1, San Roque, Iriga City, owned and managed by Mr. Mike and Dr. Jenny K. Thank you so much. An advertisement po sa enrollment kaniyong Sigera Technological Colleges, Tangkumandalan, ano po? Oba, Iriga City wishes to inform you of our curricular offering for the first semester school year 2022 to 2023. Tertiary programs, Bachelor in Technical Vocational Teacher Education. Major Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Food Service and Management and Computer Hardware Servicing. Bachelor of Technology and Livelihood Education, Major Home Economics, Industrial Art, Information and Communication Technology. Bachelor of Engineering Technology, Major Automotive Technology, Electronics Technology and Electrical Technology. Bachelor of Science in Information Technology, Bachelor of Science in Business Administration, Major Marketing Management. Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Criminology. Senior High School Programs, Technical Vocational and Livelihood Track. Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2. Computer System Servicing NC2. And Electrical Installation and Maintenance NC2, Electronics Products Assembly and Servicing NC2. Dangan ining academic track, accounting, business management, general academic strand, humanities, and social sciences. Enrollment is still going on for both senior, high school, and college. Classes start on September 5, 2022 for college and on August 22,
22 for senior high school. The learning modality will be blended learning, online and face-to-face. For further details, please call 299-2224 or 227434 or personally visit the Registrar's Office of Sigera Technological Colleges, Iriga City. Mobile number 0921-845-9871 or 0917-6830-109 or website ctc-irigas.com. Thank you so much kay President Marlo Sigera, Sigera Technological Colleges, Iriga City. Magpa-enroll lang po kamo dyan sa Sigera. Okay? Para kung may mga problema, hanapon lang si President Boss Marlo Sigera. Oras na mga tugang, 10:35 in the morning. Good morning man sa mga may kumpleanyo. Happy birthday. May have many more birthdays to come. Magpakanton ka mo. Nagkakagang ka pa din kanton. Dawa, kung mayong kanton, spaghetti na sana pa din. Sa may mga may kumpleanyo dyan, happy birthday. Sa mga Mr. and Mrs. na masilibar mang kansendang wedding anniversary, happy wedding anniversary po. Magtaga-date man, dawa mayong kwarta. Sa may mga kapistahan, happy fiesta. Sa ang pista ngon yan, padi? Dahil kang ising ngon yan. Sa sarong aldaw, garo sa Santo Domingo kayo dito sa Nabua. Oy, ini pong ba? Saka pagkagaro mo kang trapiko, asindingge. Yan ang mga dapat maresolveran ngunyan kan mga opisyal kang gobyerno. Saka duman po sa may mga cellphone dahil pagkasobrang paggamit at ibaad malintikan ang sa indong utak. Baka magkaigwa ka mo ng inapod na brain cancer, ha? Pangit po pala ang babadban sa cellphone ng tao, ha? Lalo nito para daralang kan mga kung ano-ano sa YouTube. Padi, delikado pala niyan. Pati ang mata nindo, malabo ang pagiling. Ay, may nag-aapod sa kuya. Good morning, Kipading Dunhogo, and Media Bureau Chief, kan Office of the Congressman. Pauyang ko daw, tagal sa pawis body ko. Baka mapa-interview sa kuya ang sa kuyang padihon na pinakamayaman sa bilog na Pilipinas na taga-media. Ano po?
Ay, palayagan ko daw ng happy birthday ang sa kuyang inaanak, si baby girl Hugo. An pang garo pantulot to si baby girl. Ay, happy birthday inaanak, baby girl. Hugo. Aki ni Mading Bin. Pinisa Hugo of San Juan, Iriga City. Agaruan handa sa aga, no? Garo sa aga pa man ang pinaka-kumpleanyo kan sa kuyang inaanak. Medyo tios-tios si Ninong mo niyan. Ano daw lamang ikaregalo sa inaanak na Ninong tios? Ano pa di? Sarong ano na lang pa di? Ano kapag yan, sarong sapad na batag, ano, pwede na yun, pwede pang, ano lamang, handaan pati ni Pading doon, ano. Mare ko ni si Pading doon, ang problema ka ni Pading, ang paggastos. Kita mo, ang problema, kung paano mahanap ng igagastos, ano pa diya? Ining Padi kong iniinsaro sa maswerting taga-media sa enterong Camarines Sur. Ang Padi ko. Ang Media Bureau Chief, Consultant. Pero sa totoo lang, siya na ngunyan ang #1 radio commentator, radio broadcaster, newscaster sa Rinconada pa rin. Niya ako pa di, grabe na niya ako ang sa emong kasikatan. Sa matod sa nga niya ako yan. May bonus ka nga sa ko pa di. Si utang mo ngayon 500 sa ko, dahil mo na pagbayaran. Bonus ko ngayon sa emo, nagtataram ka ngayon ng totoo. Sa matuod sa nga niya ako yan, Padi. Gaya makonsilo ka niya ako, Padi. At binason ka na niya ako, makorta na. Amo pang pagsisurti. Garo ka niya ako si inaanak na munching. Surti yun. Ay, good morning ma'am po dyan sa partikan Bula Camarines Sur. Happy birthday liwat kay baby girl Queen Duna Hugo. Happy birthday na anak. May have many more birthdays to come. Cheers! Ano daw ipapa-shot kita? Ano daw ang maiba kita pa din siya? Inaanak mo ba gani si baby girl? Si Queen Hugo? Si Bibi Queen Dona Hugo. Yun speak ka po tanta sa bunyag. Pag-ibada kita, sabi ni Pading Tunta, naka-ready na ngayon di pa diyan mga imported kong alak. Mapili lang ngayon ka mo ni paring siya. Kung ano ngayon ang gusto nindong i-shot-shot. Ano ha? Sa niya ko, pwede kung kaya para inom pangunyan ta bago palang operahan. Pero papili untang ngayon ka mo pa di. Yan lang ngayon, di sa laog kan auto ko. Pipiliun lang ngayon doon kung na rin ngayon gusto nindong sa pulutan ngayon, mayong yung problema si Padi ngayong mon, nagboluntaryo na ngayon itong sarong pabo, saka itong sarong pabong dakulaon pala ni mon, mga city kiluson, gugutaan da sa tawi sa kasagata, pulutan Padi, kanya ako pertinin yung yun. Taigwapan, ataman si Pading doon na mga native na manok, agaro itong 5 sisintensyan sa aga. Hindi ako grabing pulutan na yung Padi. Ay, kadakol kaya bagay kung inomon Padi. Kaya nga siya iba mo. Okay, Padi, dapat mag-ready ka sa aga. Hapon na kita maduman. Mga alas 6 gayod, alas 5 araw. Aber daw, nasa linya gayod, yung katuyang isa announcer reporter, si Karundang Philip Barasina. Ba, di man siyang kakaulayon na opisyal kang gobyerno or may mainit na barita. Aber daw, parang Philip, good morning. Bicol Connection Report. Please kami. Salamat, Karundang Joey. Marhay na aga sa mga parantabay niya to. Yan ako digdi sa gilid kan danaw ka na banuanin buhi. Nagpapalipot-lipot, tatanaw ko ang danaw ngunyan. Talagang naggilid na naman ang mga water lily. Bago na ko yung ka sa floating restaurant ni Mayor Lacoste kan buhi dyan sa Danao.
Negative. Konsuelo pati digdi sa Banuan kan buhi ngunyan tapi gurulayan tulo na dan mayor. Tulo ng mayor sa buhi. Pambihira niya ako. Sarong Nangyari, elected, duwa ang may-mayor-mayoran. Dua. At Ay, hindi ah. man ang mga istorya digdi sa Banuan ka na buhi tabi karundang Joey. Ano man ta nangyayari yan, tinutugutan niya ni Mayor Lacoste na igwapang magparapapil na mayor dyan na duwa. Haputon ko daw kay ni si Mayor kung tugot sa kaya. Ano yan? Igwang duwa pang nagme-mayor-mayoran. Ano yan, babae o lalaki ang duwang yan? Babae subutan saro. Ay, iyo Tapos ang saro, Dahil ko pa mabistong maray kung lalaki o babae. kung tumboy o bakla. Oo. Kaya niya ako makonselo para nagbalik si Mayor Lacoste sa munisipyo kan na Banuanin Buhi naging tulunan alkalde. Dahil kayo matugot si Mayor sa kan mga tao. Dapat, Ay, saro oo. lang ang Mayor dyan na magbuot. Yan. Aram taman si Mayor Lacoste may sadiri man ining paninindugan. Dahil man ini basta-basta madidiktahan kung isay na mga nagme-mayor-mayor. Saka nagme-mayor-mayor, dahil man pwedeng magpirma sa mga pirmahan ni Mayor Lacoste. Oo, siyempre. Alangan man na ang chiki ang magpirma na sa mga mayor-mayoran. Ay, isabi mo, inging mo daw sa kang pangarang kandong, tangarig maaraman ta. Ang saro, na babae, taga Burok-Busok. Burok-Busok. Oho. Ang saro, Ang saro, dahil ko pa daw kunyan, kung taga-sain man yan. dahil daw ano yan, baka man ano yan, ng mga intriga sa naman. Dahil kunyan da kaya, pinansir, kan panahon ng eleksyon ni Mayor Ray. Ay, dahil, Ang mga saro. ang aram kong financier ni Mayor, mga kandidatong, mga kandidatong punong barangay. Mga kandidatong punong barangay, tan tatargeton, Vice President. Pwede sir kayo. Oo, Kaya makonsuelo minsan digdi sa Banuan ka na buhi. Hindi may nahiling na naman baga ako digding gada na tilapia. Paano, nagkaigwang kanoba? May upaman ka sa saro upaman na gada na tilapia sa gilid ka na. Interview na dyan ang si Mayor, tangarig maraman ta, ano ang update? Mayo man ka karon lang Joey sa munisipyo. Yaong kakay dyan sa Danau pala, nagpapalipot-lipot. Oo. Digdi ako sa mga nataw na water lily. Ano man dyan sa, itong mga barita mo kahit ito dyan na nagdadakol, lagaro, kabuti at mga nightclub. Nagpurundo na o nagpapadagos pa? Pero nagpapadagos pa, dahil pa man nauuntok. Pangyayari, Di ba pati digdan na pod mga gatasan na mga babae. Mantagatasan? May mga gatas na kaya. Nagpapasusunod. Ay, naman? Ang namod pati duwan sa aling-alingan digdi sa Banuan kan buhi. Mas nga kita, sa ito kita iputan, dadakol gagatasan. Dilapi? Putan. Ang mga babae, gagatasan. Ay, naman tayo nantig? Nagpapakonsilo nantig ka mong maray. May mga gatas na kaya pala nito mga sa iputan, pambira. Yan? May mga door dancer man dyan ang mga nightclub. Mayo man digding mga door dancer. Talagang dancer? Ganyan lang, itong mayo pa man ako nahiling digding mga door dancer. Mga entertainer, mga mga guest relation officer. Oo, harog lang kaya. Iyo. Talagang kung may mga dancer, duman yan sa maugmang lugar. Sa ina parte yan, Nabuha or Baaw? Kan Naga. Naga. Mas maray duman pa lang sa Naga. Diyan sa Nabuha man, Igwapa. Igwapa man? Oo, kundi sa Baaw. Kanan mga rayawan dyan. Kunyan, pati may mga surot na pagantukawan ulit. Ano yun, sinihan? Kampanon. Ang mga tukawan sa sinihan, may mga surot. Ang mga kubo-kubo dyan sa Banuan kan Nabuha, may mga surot na. Ay, pangyayari sa ugama.
Ay, ini an dapat ralapagon kan Bureau of Internal Revenue taribo bagaan kinukuha ang kwarta sa mga customer, mayo man mga official receipt. Yung ano, sa kaminsan may sadayaan mga ibang giyaro ta, garo na may sa kamin pag nagiinom ng ladies drink. Oo, sige sa upak. Upak sa ng upak, another round. Oo, tapos mayo man official receipt na pinagtatawan may sa diri. Tapos an kubo pa may surot. Dumanda sa Pulanggi, rampante mandaan mga ano, aling-alingan. Ay, apot yan Rocky. Dating kapitan ngunyan, Alcalde Adrian Salceda. Ay ano, mahilig man dyan sa mga arke na lugar. Dahil ko aram, kundi si Pading Rocky ang nakakaaram kaya. Barita ko man dyan sa may partida akan Pulanggi, rampantiman ang mga bahay aling-alingan. Ay sa Pulanggi, bako sa nang rampantian bahay aling-alingan. Dan istorya baga dyan sa Banuan kan Pulanggi karundang Joey. Pagbabae ang aki, ugmahon ang pamilya. Paano da Ma-income na naman nga kita. Pag lalaki, garusuya ang pamilya. Kinakadog pag lalaki. Lalo na kung binabae. Bagbog sarado. Ay, day, wanda. Kung binabay, ma-income man baga yan. Pwedeng makabuhay ng pamilya. Duwang bagay sa naman. Day man pwedeng... Uy, maswerte yan mga binabaeng nailihir sa gobyerno. Ano ha? Ayo, dakol lang yan. Digdi sa rin ko nada. Saro, duwaan aram kong nailihir na binabae. Sa Banuan kan ba? Parehas. Ay, yun! Bresinyo. Mahilig sa mga men and black Black. men and black. Mga maskulado ba din? Guwapings. Mga guwapings. Taka maskulado ang mga men and black. Kinokompetensya si Mayor Jeep. Garo nga niya, kung ano nang nangyayari na digdi sa Baaw, dinaog-daog pa, ano pisina ni Mayor Jeep kan alalay kan Vice Mayor dyan sa Baaw. May uniforme pati, mga nakaitom. Nagpapakita ang gilas. Ay, iyo pero si Mayor Jeep simple sa naman, dahil mo mapagkamala na ano nga yan? Mga pagkamala na bakong tindog. Oo, gano'n. Pero sabi ni Karundang Roth, suya baga sa bago si Karundang Roth, nagre-report sa kuya. Ano nga mayong gustong magpa-interview sa kuya. Anggot si Karundang Roth, tapit sa Executive Legislative Agenda na pinag-giban ng Rulay, duman mismo sa Tagaytay. Ay talagang dahil niya ma-interview ng mga local official sa Baaw, tapuro yaon sa Tagaytay paraan. Daingon niya na pagkaldaw, kundi kadakol ba nga mga alibay kan mga local officials sa Banuan kan na Baaw, pag hinahapot ko nga kung anong pinag-urulayan sa ELA. Baka man nasusupog sindatan, Executive and Legislative Agenda na pinag-urulayan, ginibo pa ng urulay ninda sa ibang lugar, sa Tagaytay. Oo, sa Tagaytay. Baka arog ka yan. Siyempre may mga sekreto yan na dapat maaraman kan media. Bakang inot napot ni Karundang Roth sa enhali ang ginastos nindo pag-travel yan, pasiring sa Tagaytay. Oo, pwedeng araw ka yan. Kaya, ay, dahil na nga di pagsimbagon. Ayo, pwede man ang gadarog kayan. Interview daw si Mayor kayan, saka si Vice Mayor, kung nag-attender man sinda kayan. Yung pasadahan ko kayo ni si Mayor saka si Vice Mayor ta parehas man ang sinda mga tindog sa Banuan kan Baaw niya ng mga panahon. Parehas ang tindog medyo, medyo may isog ang tindog. Medyo kanyan padaplis ang tindog. Conference or meeting sa namang kamo, tumampa sa lugar kang Tagaytay, naigwaman sa nakitalig di yung
munisipyo na pwedeng gibuhunin do dyan, kondusiran na urula eh. Oo, saka kadakol mambadig sa rin ko na dahil yan pwedeng pagtiripunan. Igwadigdikit ang mga sikat na mga reception hall. Sa Nabuay, igwa. Sa Sudad Kaniriga, igwa. Oo, kung gusto nyo doon antig bako lang conference room or anong apod ka ninyo mga sa mga beach resort, pwede sinda dyan. O dyan ako nasa Panawan kan baw, igwa man. dyan nasa covered court. Ay ano na tayo magpararayo pa. Kaya garo-araw ka ito ang sitwasyon na habo magtararam kan ibang haralang kaon na opisyal kan panuwanin paaw Ulit ko. karundang road. Pag transition period, medyo tikapuan sa rong munisipyo o syudad man sa mga paninintabo, anin ta naggagastos pa ning pirang ginastos na pot. Ano yan? Yan ang napot nga ni dyan. Ano yan? Hali sa pira kan kaban kan lokal na gobyerno ang ipigbiyahe ninda or hali sa sarili nitang bulsa. Oh, maray kung personal tama yung problema dyan. Pero kung nali pa sa anong gaya pating uurlayan niya na abo lamang ipadawag sa mga taga-Baaw. Takaypuan pang magdayo sa Tagaytay, baka manigwang ibang lugar or ibang katuyan pa naman sa sendang pagbiyahe. Pero para sa muya, kung legislative in kung executive in legislative agenda sa naman ng pag-uurlayan, diyan na sa munisipyo, sa Office of the Mayor, Office of the Sanggunian, Office of the Vice Mayor, kung saan na lugar. yan, pwede man yan pag-urulayan lang dyan. Dyan sa Sangguniang Bayan. May ano ba kita, session hall, pwede manggayod dyan eh, ano na tayo. Kaya yan eh. O sa legislative in, mga department head sa naman, sa mayor, vice mayor kayo, ang inbilto. Sa Urulay, bako manggabos na empleyado. Bako man. O dito sa naman pala, no? Di kayang akomodaron sa sarong opisina lang dyan. O. Kaya nanda kulang kaputan ni Karondang Road, ano nga tarabusin na magtararam. Kaya pala nagkakainit si Karondang Rota, abo ngaraw-ngaw o magtararam, ining mga official, local official dyan sa Baaw. Oo, ano nga duman pa ginibuan na executive legislative agenda kana lokal na gobyerno kan Banuanin Baaw. Agadi daw opinion si Tata Roger Pera. An pilantropuan matinabang, mabuot, pinakamayaman na negosyante sa Baaw kung ano ang opinion niya sa bagay na ini. Hapoton ta daw kaya. Nasabi niya baka pamangkin niya si Mayor Jeep dahil siya makakonsinti kung sala. Sasawayin niya, ahumbutan niya kung may mga salanggibo. Hapoton ta daw kaya si Karoger. Aputi da, pasari, natulos mo niyan si Karoger. Maabutan mo mga sa kanyang helicopter, private plane. So, initabi karon ng Diyaw yan sa kuyang mga heras na impormasyon. Alidigdi sa Banuan Kanbuhi, ni man si Philip Baracena, RPN. Salamat sa karon ng Philip. Pinabot naman ako ni Nora sa pamamaram. Salado Technical Engineer Charlie Binobra. Yaon si Tony Matic Saison sa information. Sa opisina si Madam Kayla Ligacion. Sa transmitter site, Engineer Joanna Divilla. Ang satuyang PSG naman, Rodel Sisan. Sa lawas, Karondang Philip Baracena. Sa mga Facebook Live viewers me, thank you so much. Sa Indo po, Gabo. Sa mga nagkantabay, sa mga Gabos po ha. Radio, thank you so much sa mga nakatune in. Sa libat, magribanan kita 9:30 to 11 o'clock in the morning.